kami ni di bata na sumurung sian salu na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mangulu hinorhon ni todii akamang inang naposobulung nang danak ruas ni pamatang ni Kristus inaholongan diha Kristenon dingolu nang ulot ta halak Kristen sian na jolo di abad parjolo saat tunuaeng taboto do na mangula do debata marhite dalan na di hata Inggris di do paradoksal ima sada pangalaho padohan parnidaan nang panidangion na idaon hira dang dapok roha alai molo pinamanat ubagas sito songonido idaon ulaon ni todina dingolu nang ulaut taganupan isarana atik pe saimenet di ida jala di parekeli akana soporsea di ulaon ni todi porobadia ido ulaon marbarita nauli ni ala Kristen di hata nang pambahenan jala atik pe martaba do torop ni na soporsea tu debata di Eropa parpudion idaon martaba do nang bahat akka nama kaporseai dohot mangihutton Yesus di Sandok Portibion di tahun 1900 adong do 550 juta 366.116 halak di tahunon 2 miliar 660 juta 576.000 halak Kristen di Portibion songon dia boi masa songoni totu dang apala holan ala martabba na tubuh di tonga-tonga ni Kristen alai songon na pinatorang ni Apostol Paulus di sada Korintus 2 ayat sada tu 5 itu na marasing tu hinaposan ni halak Korintus nang dongan tajol manuai dia main parjolo mamaritahon Yesus na tarsilang dang Yesus na tuat sian silang hagaleon dohot haoton doi di halak Yahudi do di nabisu ni halak gorik alai hagugon dot habisuon doi di na dapotan hanguluan binahen ni silang nai kedua hon sialan ina parjului mamarita hossa marhagaleon marhatahuton jala di bagasan na bobonosan donian jala dang marhata hamalon manang marhabisuhon soon pinatupan niya ka ahli retorika filsofis di Korin nang namalo marpidato saat tutikion di ganuk partikian di Sandok Portibion alai di bagasan hapataran ni todi porbadia dohot hagugon ni debata da maralo doi tuna sai di pangasahon hajol maon ima marhiti hagugun habaranion dot hatuguo hamalon nang habisuhon marbarita nauli mangula do martoktang alani akadongan molosongonido de bata mangula balu ajol mai siat dosa ima marhite Yesus na tarsilang na idaon to hape habisuhon ni de bata idaon hagaleon hape hagugon ni de bata jala songonido tong aka parbarita nauli marbarita nauli nape marhagaleon marhatahuton bobonosan alai di bagasan hapataran ni todi dohot waso ni debata dang jadi menet rohata nang dina mapaраlohon satu na mangulu di tonga-tonga ni pandemi 10 siahon hita mangulahon ulaon ni huriai songon na poso
nang ruas ni huriana nang dina mangulaon-ulaot na maragami songon warga negara di tonga-tonga ni bangsota dina tapangasahon todi dohot waso ni debata unang sanga tubuh di rohatta naso tartaluo kita COVID-19 siai unang sanga mandate hita ala ikon mangulu rap dohot COVID-19 siai taon ala ikon baru hita mandalaton ngoluta dohot mangulaon-ulautan na maragami dijabu sian jabu do didurini jabutta digital manang manual songon nakana poso ni debata dihuriai nang di tonga-tonga ni masyarakat so di bagasan hapataran ni todi dohot waso ni debata hita Jinggando taulahon ni napistarta nang pamaretata songon dia hita marngulu nai barui ima marjaga jarak fisik marmasker majaga hai pasota dohot marhayason nang mar imunitas ni dagita na toktong dinggan mar vaksin dung jupakta jalarade vaksini alai ikut taingot paradoks ni ulaon ni debata tapangasahon ulaon ni todi nang huaso ni debata ai hinorhon ni ido tarbahen hita mengulu manidang nang mar parbue nagudang di huria masyarakat pamarenta negara doh di ulauta di pasu-pasu Tuhan tamay tagalog amo kadungan amin tangiang mahita ali Tuhan di bata nahu sobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin mauliate upasat hami tujulom dina di sosoi do di dongani ho hami patupa parmingguan di bagas nami besa dari on mauliate di hatam nang mamaritahu tuhami na mangula doho toktong marhide tordimi di ngulu nang ulon nami marsa sahala di ulaon ni huriam tarlumobi di ulaon mamaritahon berita nauli taringot tu diri nang ulaon ni anakmu Yesus Kristus peluahami sian dosa dohot sian hamatea atik pe idaon dang dapok rohanami alayala mangula tordimi di portibion di bagasan doh di duru ni huriami tarlumobi di bagasan ngolu nang marhite ulon nami huidahami do na mangulu hami hinorhon ni tordimi taradupi hami naso taradupi hami sian hadirion nami jong akahuriam masa akan nauli di tonga-tongan ya ka bangso di portibion di tonga-tongan ni bangso nami tarbain hami patupa na dinggan maralohon na sudinggan tarbain hami dapotan inspirasi dohot tarpatupahami kreasi dohot inisiatif mengedupi akahamubaon di ngulu-ngulu di zaman dohot pertikian moliate matuhan di ulaon ni todimi laos ulaon ni todi nang hagugon mima nahu pangasaon hami asa patara li Tuhan dina marusaha hami aka anak dok burum di tonga-tonga ni bangsa nami Indonesia nuaingon ulaon ni todimi nang hagugomi dinaikon mangulu hami rap dohot COVID-19 sia di tonga-tonga nami asima roham tiroi dohot pargogoi hami aka anak dok burum mangulu jala mangula di keadaan yang baru nani dok ni pamerintah nami new normal hasomalan nai baru asa totong tarida takas na mangula doho makka holongi hami mamake hami
anak dok borumon pasauton nomoni roham mardonga toto dimi sarihon ma ganup hami aka anak dok borum ingolu nangulon nami sen sudut nau poso satu sudut na tumua asa tarpaso-paso ameli Tuhan dia keinganan nang ulon nami na maragami mole hate madiho upasat hami tangyang namion marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.